Bukɛ ci kɔn tuɔk kɛ banɛ ta̱a̱n dan dee kɔn ŋuan kuɛn kɛ jɛ. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Tëëkɛ ti go̱r ɔ dee kɔn a ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä jɛn ɛmɛ kɛ kui̱ thok nath. Ala thok Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ koci kɔn ruac thi̱n buk ɛmɛ. Ŋäc kɔn ci kɔn kuɛn ni gɔɔ kɛnɛ gat duɔ̱p dan dee thok Nuɛri dee jɛ kuɛn kɛ jɛ, can ta̱a̱dɛ ci kɔn guic bɔni. Ci kɔn ruac kɛ kui̱ gɔɔ kɛnɛ gat duɔ̱p dan dee gɔ̱r kɛ jɛ ci nɛn yɛn ɛmɛ gɔɔ kɛnɛ mɛ kɛnɛ mɛ gat. Ɛn gua̱r kɛ kɛ bɔni cakɛ bi da̱a̱k piny gua̱a̱th ɛmɛ cäŋ ji̱n guic ni jɛ. Nɔmɔ ca lɛl kɛ gɔɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wee wä koci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ ti ci kɔn kɛ gɔ̱r gua̱a̱th ëëdan. Nɛmɛ jɔk kɛnɛ gat a thil rɛy kal, gat ɛ gat tekɛ rɛy gɔɔk kiɛ tekɛ rɛy kakä. Ɛn jekdɛ tekɛ rɛy kakä nɔmɔ. Rɛwdɛ, Mandɛɛŋ cɛ gat da̱c rɛc. Mandɛɛŋ cɛ gat da̱c rɛc. Mi lar kɔnɛ Mandɛɛŋ cɛ gat da̱c rɛc. Di guic ɛn ɣöö tëëkɛ mi lar kɛ tëëkɛ kui̱ ŋukä kɛ kui̱ gatkä. Gat ɛŋu mi ca ka̱m ɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn thiec. Gat ca moc kɛ ŋu? Ɛnɔ. Gat mi tëë mi ca ka̱m ɛ, bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö gat ɛmɔ ca moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä mɛn ca moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, mi ji̱n i̱ go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bi luɔt ɛ bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Di ka̱n i̱ ŋu, di ka̱n i̱ moc. Kal ɛmɛ cɛ dee ben gat. Mi naŋ kɔn Mandɛɛŋ cɛ gat rɛy rɛc. Mandɛɛŋ cɛ gat kal rɛc. Mandɛɛŋ cɛ gat moc rɛc. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi dee.